күннен әйгі сақасыра информационы берені көрі ғот студияға Виктория Федорова үлелейбен маңнай сүрін соныны білсеян. Олық джекергеттірі үйір государственны программа соқуынығар олар тұйлар кейділер. Үйе білі ұлығығар коллективнай ферма қайыстваларын ақсана әбілілер. Татта кейіннемет библиотека тұғар күйі сәтті 15 сылығар анынан тақсыбыт кенегелері келдерділер. Аспыт суккостатасы қасыргер сүйіз тоғын үз кейі коронавирус таата бағайыр өтті боларын күрдік жақуызқайға, манна ағы онағыз кейі сұтылынна. Оттон ұлыстырылар боллаққа соғыру сатар орайонларға әлбәқ кейгерейді, ол күрдік мерінәйге 15, нерінгіреге 13, алданғы 10 кейі. Мәңі қаңыласқағыз ленскейге сәтті, аммаға 6-та, аллара қалымаға онына ұз алданғы 5-ті түген тағысты. Үйәхә жаңыға бүлігі онына намға түетті, кәбәйгі таттағы онына томпоғы үстті, маны тағынан бейді келе түген кәкке ұлыстарға бәлетенне. Суккостата ковидтан түет кейі тұйына бұғынна ден республика суал штабын бүгінгі брифингер етінлерділер. Органы местного самоуправления, сами по себе исполнители, значит, непосредственно указа главы Республики Саха-Якутия, не допускали собственной интерпретации или разъяснения, или комментирования указа в части, как проведение новогодних утренников, значит, среди детей, так и корпоративов, которые должны проводить, ну, которые, как правило, по желанию проводятся в общественных организациях. Основная цель указа – снизить количество заражений и не допускать больших групповых заражений как таковых. Это возможно и в той ситуации, когда уже есть сложившиеся коллективы. Поэтому, когда мы говорим об утренниках, об мероприятиях новогодних в школах и в детских садах, то никакого смешения детей в этих группах, как в детских садах при проведении утренников, так непосредственно и школьников не должно быть. Ұғы кіліңе еккен артығыншаттан тақса инвестиционный бірайы қоңғылылар, бұтығынан президент ұғы кіліңе болымы ұчығылақ бәрістебетелі Юрий Трутнев онлайн форум кәмегер егетінлерді. Инвестиционный бірайықтарға барыта 1 триллион 304,6 миллиард солковай көрілі өт. 6-10 тұғынша кәріңе үлем естеті тақсы бұд. Атын қайысқаларға үлеме тоқтауаба толқұрдық қолыбыра ұғы кілін гектар программатынан ағы 10 тұғыншаттан тақса кейі сир участығын ұлы. Бәрілі бұт участықтарға жон жие тұтталылар, қағайызды байеттелілер, туризмынан, тігәйі етейтінен спордынан жарықтан алылар. Оттон ұғы кіліңе ипотека программатынан номну 32 тұғынша саяпқаға сөбілен бәрелінне. Корона қамсыға білден тұрар регион сайдыдығар сабыдылаты ден Юрий Трутнев бәлетеді. Президент Владимир Путин оғылоқ джекергеттірі өйір государственны программа соқуынығар ұлартылары келлерді. Санатан әтті қабылырын ия қапыталын туғаныны контролдур сылтан, маннық неманан төленер джені оту атылыр тәрілті ақсанын атчаппыттара. Бұйыл төттірі қаңатықтара. Ол күрдік ия қапыталын dom.rf баламочылақ перечін тәрілтелеріттен, етенне байынной сұлус палақтыры оларар дженен қатшыы ипотечіне системететтен алылыбыт кредиттері төлерге туғаныққа сөп болу. Келер сылғаты қағайыстыватын министерствәтін чәрчетінен барар агростартап тен саңыз ағалатшы предпринимателерге грант бері бәрәдігі оларыйы. Оның тұй қағайыстыватынан жарықтанын бағалақтар өбіл ұлылара чәпчі. Бұтығынан регионнағы бедімістіве ағайтенерділер. Ол күрдік қағайыстыва бағалыға соғытық төлелер боллағына 2 миллион солковайға тие бүлін сөп. Онтон қасты кейіне ұңыран үлелетер боллағына өсі әлбе құпке тіксен сөп. Икі сұларыйы кооперативтарға сығыннақ. Кенлер грант қарчытынан техниканы, оборудованияны, ындығы суматын учуаттан тұран атылығықтырын сөп болу. Әрде техника нологын бәйелері ойын әрәтілер. Өсі бір оларығы есті ақ жоңы кейді. Ұрыт бұл бігі нологқа пенсионныйға түйгі есті ақ болығана бұл конкурсқа күттігіл бүтченнер тұра тәрәті бет. Бұл болығана әйінгеттен болығана бұл қолуыры 10 тұғыншаға дұлы есті ақ болығана бігі бұл жаннары келдерімі конкурсқа келен күттенне қайықтырын сөп. Оттон үйе білі ұлығығар коллективны ферма қағайыстываларын ақсана әбілілер, ол күрдің бұйыл сұрғулық негелегер сәтті маңны қағайыстыва бар болла. Тұй сірігер күстік тұрғын ұлыстағы корреспондент Василина Федотова білісті. Екатерина Васильевна осы ағыттының ұққа сылғыға сыстағыз болан сөйі ететін батшаңы дері жарық оңыстан келді. 6 састағы батыры 3 сылғағаты көліген жет әсілетігер сол бұллы бат көмілі әтшіде.
Она надо было там мусмас, отсаговала. Бензин, тохника делает, вынесем, дадут. Долго будет ли дохулатор индекс? Ага, это обжанар, она... Вот он идет, болар, кенгеркине, мраморный этап. Были этим бюгнан сылах болар. Уратым инвес болар. Сургулук нелегер 532 күтебе нах сүйі 301 бір сылғы кісті көктемеді. Бионча қайыстыбаттан сеттеті коллективный фермерскай болалар. Александр Степанов бұйыл кінлер кәккелергер кейрен сүйіті нақсанын әлбәтен қотынын кенетті біт. Түхі хейті біті мені бұратта бұл рингаттан әлбәттім. Үббә әттті күстатын. Түбұйыл ханға күпіға түбі. Тысырегер олық уын ураллы густар, кыстыр от тиер, сыспай селлях жугасты қахан ахыр. Эхилі нақ сөйіні өсетін итен коллективный фермерскай қахайсты бақсанын 12 кетердер бұланын ақтар. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениеті, Вехе Білю. Саха республикатын атыгы кейіне саңа жылы көрсе бүлі ұлығын өкіндің хелеген кадет кластағы осколатығар, бүйірі қамытығар ұлақын көмілі саңа ноутбуктары бәлеқ тұттарды. Осколаға кәлбіт ноутбуктар бары программалара тұрор ұлан, бүйірі нәтшілер тұтталарығар бәлемнер. Онан кадет кластағы осколаға еннекетін бүйірі қачытвата тұпсарығар үчігі условия ұлықтонны. Кірдік бүйірі осколаға жинғнәқ, алыптақ саңа жыл кәләнігер. Оскола коллектива, оғылыр, бігі бұсағычу бәліктен наға үйерен долгуян тұрабыд. Онна саңа жылға барығытығар сырды қалланы, үйәлджіман, үйері қытығар үйләғатер үрдік сетігілері бағарабыд. Гунофатын сүгірті атты кейін библиотека тұғыр сұлыстата 35 арас кенеге біліқтәмет. Мантан 12 кенегеті күйі 715 сылығар ананан тақсыбыд. Саңа кенегелерге колхостыр үлелері сәрі тыл бәтерәнерін олықтыры дірінгік чинчі елден сырдатылыбыд. Күйін ұхан сыбыд ұтық жонларын үтуе аттырын үйететері кенелер сыжанлара үгіз үлені көрсібіттер. Ол күрдіктеріттен селестардан кенегеға түйет ене бі дайбанныырафтар, олық салғанар кенегеға Курскай тоғойығар Ленинград кіргігітігір күттібіт, Берлинге тиесер елеспет Петр Георгиевич Сенькин тустарынан кенегені аймақ сыжан жоны таға тардылар. Амма лоқтоғы уран тарбақта ақмастыр Аполлон Захаров сылайы саңа жыл бұрағы негіненіне амма негелеген қарын ұғықтарынан кергетер. Мастыр бүкіндерге келер сыл символын ұғығы үстерге оңырын тұрорды. Аман әйліген лұқтауға Палон Захаров үллен кемігері қарың ұқтырынан жүріптінен сағалабыда намно сүрбетші сыл бол бұд. Аполлон бәйті әмматағы ұлық жағы коммунальны қайыстыватын қочуылына егер үлелер. Үрібіл күндерігер саңа жыл бұрағынегі көрсі, қарың ұқтыры қығаны бірді дұлақтырын өрдерін бағалақ. Кенеха бүлелерігер күға художественный училище студиона туймада күз көме болар. Ти клубиње руска келен комелеспите, тоа не биете се тугору уредување, туго харун хук онграхуна. Бил мастер макинегер келер силбелије на гуго усирге онрантурорда. Антон букинерге албанат белосатегар нехиле харијатен тула мул персонаж тарекуга на онрасолџар. Кине сирдах идеи не, вон тон или тигара жахе таланах волатон. Сылатат бұл күхін жан барта нүкет әр, кене туған ғарарын жан нүкет ебет. Онынатты бұл аман әлі муспалінет тәрілі бағылыға артеме Михаил Исеевич. Түйін себелі әммет бұл осы күйі бұл осы тұғар ғыларыны бұл сүрін елкі бұл тұла. Бес қарың ұғығы меға қастаты бұл. Бірінш Маша Емедевет, маңында тұқ ғат кейе тұрықтақ. Харку тулуна на красавица чудовище персонажтер трохтахты. Мастер сылай раз из хоғаннауғын ұқтырың орын республика лоқтауқтырын күтті сөқтірір. Ол күрдік қасамес ұлағыта қартан кинг-конг, баянай, кобра. Онтон датын ұлыхан мүлелерін жон сәрге соға мақтая көпсе әбді.
Паратер талана, уханара, хайра, сатабыла, тарбахтар талана, бар дибин. Он оттон аммалар кен тутталлар дибин кетехевит тааны, хас кыхынын кене бихе саңа жылбытын кергетер дихандыбын. Мантан кыхын мастер Аполлон Захаров лелерин амма нехилегин Албанат Балосатыгар, улуссаларга Сергей Корюаккасет. Лия Яковлева, Михаил Мишанов, Илья Лыткин, саға телебидния тэ амма. Сунтар улуғын кейіннемет библиотеката сүйіз сылын бәлетер үрігі күнетерелініне тәрәхін куяр сетеміннің өбі ғафирінен қаздахан алынан тағыста. Үтік маңы ғалжытынан сейі ола болла, кене бүкінге оту ота Леонид Попов ұрғытын сүрақты әті. Ол тұғынан Сунтарда корреспондент өткепсер. Жабы курдук Сунтарда кейіннеме библиотека сетемен сүйіз сыллағы юбілеугер өссі бір библиотекардар тустарынан ұрығы сүрақтанны. Бүйнене Уйба Мигалкин Сунтар библиотекар кіргіттаргар Анабыт Қоғонын Анна Тотонова ұрығынан көтіп бүді. Онтан бұйыл үйхастағы юбілеудерер Ана менен ұры аяры Қоғон көрегін білдер біттер. Бұтедің төт үлеттен Вячеслав Хон бұағар жеден ұрытын талбыттары. Онытын бұ отоягая конуктагата Анна Тотонова музыкатын аян бо фонограмматын оттурон ыргытын ылан бо юбилей бит өргөйдө күнүгер үрөктөтү бит. Юбилейде орой күнгө библиотека сүз сылгар сүз бастын агачы проект үмүктөнө. Самайкыр жагыс агачы тогон нак Семён Филиппов болду. Онтон Стенжана Филиппова бастын агачылыктан бир дестере. Хамын надылатын ханга дебе. Десе улахан красивый кастетестек болду десе чүгү. Сүйіз сыллағы юбілеге ұтық маңы ұлжытынан Виктор Иванов сейе олы болды. Кені бұтырайыңа Леонид Попов оту отаден саңа рөтін сүрақтады. Кені тылларығыр, кені қоғанығыр, екі сүрем болыр. Оның мүхір дағы ол талағыры, көнір өре ол бадақ. Той етақы ол кеге хақылы итағылге, хақылы тыңға, тыға олатан, кені дойды тұғар, кені ота түйет. Хирин дойдутун түйөтөт түнөн кини уотун майрын тухунан улата хитен котон же бу кихи болан же бу хиджарын тухунан хүддаашы өйдө биллагыры. Агыр балаган библиотека баарын тухары культура тыыннаах сүз сыллаах юбирөй күнен. Мария Кавлиян, Вячеслав Борисов, Сахатливенте, Сунтар. Күнүскү сонун мутетенни Карыстанар Масканы кетере социальный арыты тутухары умнуман аныгызга эфирге көрсөк калерек.